perdre espoir. Tura ad nuɣal, bien sûr, ɣer la coupe, neɣ taqbuct n ddabex uḍar n la JSK, ad d-ikki 25, 26, yiwen n wass deg-sen, ad d-ibin, ad turar nettat akked la JSM Tiaret, la JSM Tiaret, donc i d wara turar la JSK. Bien sûr, umbeɛd ma tkalifyi, ad turar d tarbaɛt ara irebḥen timlilit gar Skaf Xmis Melyana akked l'US Biskra. Voilà, newwi-d déjà awal ɣef la JSM Tiaret, attan di la Ligue 2, Centre-Ouest, donc 16 trebbuyaɛ yellan deg winat akini, la Ligue akini, Centre-Ouest akini. Nettat attan deg umkan wis setta, tesɛa 11 tneqqiḍin, turar 11 temliliyin, terbeḥ setta deg-s, tlata deg-sent, neɣ turar setta temliliyin, terbeḥ tlata, texdem sin les matchs nuls, u texṣer yiwet. Voilà, donc tarbaɛt n la JSM Tiaret, d tarbaɛt ideg yurar Saïb Moussa, asmi yebda, netta yella, netta ilul, kan teẓram, di Tenyat Lḥedd, lwilaya n Tisemsilt actuellement, iwumi qqaren Vialar zik, Tisemsilt qqaren-as zik, tamdint n Tisemsilt qqaren-as Vialar zik. Donc ula d nekk ɛeddaɣ-d syenna, ɛeddaɣ-d di temdint-agi n Tisemsilt, lwilaya n Tisemsilt, xedmeɣ dinna comme, voilà, donc le représentant, neɣ ad d-iniɣ le journaliste n tkebbanit l'APS teswiɛt-nni. Donc xedmeɣ dinna waḥed qrib 8 iseggasen, d wamek qqleɣ-d ar dakini ɣer Tizi Uzzu. Donc dinna Saïb Moussa ilul di Tenyat Lḥedd, yurar di Tiaret. Umbeɛd yerza-d, bien sûr, ɣer dakini, ɣer la JSK. Ad wen-d-fkeɣ kan donc les 32e de finale, JS Kabylie, JSM Tiaret, le 25 ou 26 novembre. Diɣenni 16e de finale, d win ad turar vainqueur Skaf Xmis Melyana akked l'US Biskra. JSK ara iruḥen ɣur-sent, ma terbeḥ, bien sûr, ma tkalifyi contre la JSM Tiaret. Voilà. Umbeɛd, bien sûr, voilà le programme général, ma tebɣam ad t-id-twalim akkit les 32e de finale, d waki i d le programme, akka t-id-tettwalim dakini. Ayen d-yerran lwelha, bien sûr, ayen d-yerran lwelha nukni, bien sûr, la JSK, la JSM Tiaret, Lmuludya n Wehran ad terzu ɣur-s l'Olympique Beqbu, akked la JS Ɛẓazga ad terzu ɣur-s terbaɛt iwumi qqaren la JS Gir, l'interrégion, donc ad terzu nettat, JS Gir akini n lǧiha n Beccar. Voilà. Aṭas n temliliyin ara d-yilin, surtout ara d-yilin, ara d-yerren lwelha s waṭas, Magra, NC Magra akked Lmuludya n Lezzayer, akked Celɣum Lɛid, Hilal Celɣum Lɛid akked l'Entente n Sṭif, tikini n la Ligue 1. Déjà snat ad ruḥent i les 32e de finale akini, xaṭer elles vont être éliminées déjà de, voilà, di les 32e de finale, ad ruḥent snat trebbuyaɛ, soit d Magra, neɣ d Lmuludya n Lezzayer, neɣ Celɣum Lɛid, neɣ l'Entente n Sṭif. Yiwet, snat deg-sent ad ruḥent, bien sûr, umbeɛd tiyiḍ, kul yiwet d acu i zzher-is, CR Belwezdad ad turar nettat akked Lɛelma, MC Lɛelma, la Ligue 2. D-fkeɣ kan akka kra, cwiya. RC Larebɛa, nettat tṣaḥ-itt-id yiwet n temlilit, la Ligue Interrégion, GC Ɛin Ṣefra. Paradou, nettat ad turar d Lwidad Mustɣanem, Interrégion. L'USMA ad terzu ɣer l'IRB Meɣniya, interrégion ula d nettat. L'USM Xencla ad terzu ɣur-s l'IS Tiɣennif, Tiɣennif, mačči Tizi Ɣennif, Tiɣennif. Donc, voilà, globalement, d waki i d le programme la coupe, amek ara d-ilint. Donc, ayen ad d-yerren lwelha, surtout NC Magra, MC Alger, Celɣum Lɛid akked Sṭif, ttikini di la Coupe d'Algérie. Ad smektiɣ kan belli tirbuyaɛ i d-yukan les premiers tours national, les 32e de finale. Donc, llant 48 trebbuyaɛ, rnu-yasent 16 trebbuyaɛ n la Ligue 1. D tiki akk i d-yekkan di la coupe useggas akini.